surat dan barang bukti yang diajukan di persidangan. Mendengar pembacaan tuntutan pidana yang diajukan oleh penuntut umum yang pada pokoknya sebagai berikut. 1. Menyatakan terdakwa Ferdi Sambo SH SIK MH telah terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana pembunuhan berencana secara bersama-sama, melanggar pasal 340 KUHP junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP. Dan menyatakan telah terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan tindak pidana tanpa hak atau melawan hukum, melakukan tindakan yang berakibat terganggunya sistem elektronik menjadi tidak bekerja secara bersama-sama sebagaimana mestinya, melanggar pasal 49 junto pasal 33 Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2006 tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008 tentang informasi dan transaksi elektronik junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP sebagaimana membebankan biaya perkara kepada negara. Setelah mendengar pembelaan terdakwa atau penasihat hukum terdakwa yang pada pokoknya sebagai berikut. 1. Menyatakan terdakwa Ferdi Sambo SH SIK MH tidak terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan tindak pidana sebagaimana dimaksud dalam dakwaan ke-1 primer. Pasal 340 KUHP junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP. 2. Menyatakan terdakwa Ferdi Sambo SH SIK MH tidak terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan tindak pidana sebagaimana dimaksud dalam dakwaan ke-1 subsidiar. Pasal 338 KUHP junto pasal 55 yang menerangkan saksi Ricky Rizal bersama dengan saksi Richard keluar dengan tujuan Sekolah Taruna Nusantara karena sekaligus nanti rencananya saksi Richard akan standby di Taruna Nusantara agar saksi Richard paham cara kerjanya. Setelah itu saksi ke Pamong yang kedua. Saksi ketok rumahnya ternyata kosong. Saksi hubungi sedang di alun-alun. Terus saksi merapat ke alun-alun bersama saksi Richard. Pada saat menunggu di alun-alun saksi menghubungi Pamongnya yang saat itu sedang sholat Isya. Jadi saksi cuma menunggu di depan Masjid Magelang. Kemudian saksi Richard tiba-tiba mendapat telepon dari Putri Chandrawati. Yang